Tramuto. Ya, hatene katak ita-boot sira hanesan ekipa foun ne'ebé foin promove mai iha segunda divizaun. Ita hasoru kedas ho ekipa antigu ne'ebé ke durante ne'e iha esperiénsia ona joga iha segunda divizaun. Oinsá ita-boot sira haree? Ha'u sente hanesan kontente tanba bele monu pool ida ne'ebé mak ita bele dehan pool neraka tanba ami bele sukat ami-nia forsa ne'e to'o ne'ebé. Ne'e para torneiu tuirmai, ami bele hadi'a tan ami-nia frakeza sira-ne'e. Mas sira mós tenke haree hotu FC Vila Ataru tanba ami mós preparasaun másimu, ho treinu loroloron ho sistema ne'ebé mak di'ak. Mais oinsá ho jogadór sira, ita-boot sira uza jogadór lokál ka iha jogadór estranjeiru? Jogadór estranjeiru iha na'in haat husi Indonézia, área Papua nian, husi Papua. No restu ne'e barak mak ami uza Ataúro oan ne'e, tanba ami hakarak promove Ataúro oan, katak Ataúro oan mós bele kompete iha nasionál. Hanesan treinadór, oinsá ita-boot sira-nia materiál jogadór ne'ebé mak daudaun ita-boot iha durante preparasaun ne'e, oinsá karik garante ona hodi kompete iha. Garante kompete iha segunda divizaun. Karik hanesan treinadór ita-boot haree ona ekipa adversáriu ne'ebé mak ita-boot hasoru. Iya. Ami iha Papua, na'in tolu. Na'in haat, na'in tolu, na'in tolu. Ya, oinsá ita-boot sira-nia esperansa ba iha jogu durante ita-boot sira sei hasoru, tanba ita-boot sira foin promove sai. Prontu, ha'u-nia prezidente ekipa FC Vila Ataúro, ha'u atu dehan de'it, mas mezmu ke preparasaun ladún másimu, ladún iha tempu ne'ebé knaar, tanba kuaze pulu barak, iha tempu mínimu, mas bele preparadu, maibé ami mós sente katak ne'e, ami mós bele kompete ne'e. I kona-ba ekipamentus, ohin ita-nia coach ho ita-nia kapitaun ko'alia, buat hotu-hotu prepara ho di'ak. I foin daudaun ho ekipa konjunta ne'ebé mak ami hala'o treinu, tempu han de'it kala iha loron haat, loron lima nia laran, tanba jogadór sira foin kompleta loron haat, lima lima, entaun komesa husi ne'ebá, ho loron, interesante treinu tan. Maibé ha'u sente, ha'u fiar katak husi ekipa Ataúro ne'e prontu atu hasoru ekipa boot sira ne'ebé uluk iha segunda divizaun, ou ekipa ne'ebé ita ekipa raksasa iha divizaun Liga Timor-Leste ne'e. Ne'ebé ami sente ami mós preparadu. Signifika katak Vila Ataúro hakarak halo istória. Vila Ataúro sin, ami hakarak prepara ne'e kota Ataúro, kuaze Ataúro oan, 80% husi jogadór Ataúro oan. I sira mós foin mai kompete kualifikasaun segunda divizaun, promovidu ba segunda divizaun, agora sira esperiénsia foun ba sira. Entaun, ami sente, ami mós prepara mentál no fíziku sira di'ak. Ne'ebé prontu atu hasoru kualkér klube segunda divizaun. Prezidente naran, prezidente naran.